The crusher. The mga crusher. Lapay. Jump! Jump! Hi, Don! Hi, Ned! Lapot-lapot. Ah, Lato agad yun. Nakarating na kain agad. mga crusher mo ba? Huwag mong imbita diha. Ha? Huwag mong ipag-imbita. Mga crusher. Wala invitation ni. No need. Invite na sarili na mo. Hab-hab pa more. Yung ilang